That means ke ngoku igwinya eli wena awulithengisanga apho okanye awulityanga apho okanye awuna experience yegwinya only apho kule ndawo ukuyo, uwatyile amanye amagwinya kwezinye indawo, anitsho? Yes. Ndifuna ubuza ke ngoku kule ndaba yoba uthini ngento yoba mna ndenzelwe igwinya, maybe ngumntu wangaphandle. Is it a gwinya that like igwinya ithini origin yegwinya? Ngeliphi igwinya othi this is the origin okanye the gwinya? Oh. Well, if you want to Lingancengwanga uthi igwinya laqalwa kule ndawo ithile, so xa uthenga igwinya from kule ndawo ithile uthenga igwinya li-original. Yeah. Because ngoku no my friend yalithengisa igwinya neChina neNdiya nantoni sonke siyawathengisa amagwinya. Well, ngamagwinya lawo ngoku in nowadays there's this thing called an artificial gwinya. Yes. Yeah, yes. igwinya elikhumshe gqithi lispeaker nesingesi. Okay. Ulive igwinya lisithi lona igama lalo ngu-fat cake rather than ukuba ngugwinya. Okay. Yeah, uphikisana negwinya. Sekuzoba ku-fat cake uqale kwakugwinya. Ugwinya. Now xa libhakwe ngumntakwethu unantsi kumike yena liye libe ngu-fat cake. Uyava ke ngoku. So it's a lot of confusion in terms of who baked it. Yabo? Now igwinya at its deep and its own essence ntakwethu ligwinya elalibhakwe phaa ngumama noSinantsika usisiNosicubhuncu nange apha ezantsi kusasa kwesa stand sakhe nantsi analambiza nalamelilo. That is the deepest gwinya. Elaphi igwinya bhuti? Igwinya originally xa sinoyithetha ngentsusa nehistory lalibhakwe ngabantu. Yeah, if back in the days inantsika i-tribe of abantu they used indaba yezonga kudala yayikhona ukubhakwa nothini. Kwayenzeka ngemini ethile kukho inyama. Igwinya loqala lenziwa ngomhluzi wenantsika weha. Wachaphaza inantsika intlama yawela phezu kwe-oil. Xa kusethi hey nasi yabuya seyitshile ke ngoku eligwinya esisonga phofu sesinjalo hayi masathandwa. Yava ke ngoku sitshile sinjalo sabe singafani nezonke eziqala uphaa. Ya sabona ukuba esisonga sifanele ubethwa ngolhlobo. Hayi ke yakhumsha into yanyuka ke kulaa nto ihamba neminyaka kwafikelela into yokuba mayifake kwi-oil. Kodwa ke igwinya at its essence ungalenza nangevaselina, ungalenza nangebaby oil, ungalenza nangantoni na igwinya. Nangakandlela. So igwinya it needs it's just intlama enida i-oil. Okay. Now but i-oil ke ngoku it must be consumable to umlomo. Ungalenza igwinya kanti awuzolitya ulenze ngeperfume mntakwethu lingatyeki. Yeah. Thank you guys, good dog ke lowo the foodiologist siphinde ke saphake enkqubeni yethu sithi thank you. Masiphinde sidibane kwenye episode elandelayo xa udog esixelela uba intoni eyona nto ibalulekileyo between igwinya okanye igwinya noliver. Mandithi mhlawumbi yabona igwinya noliver yi-edit then nto ngokubekho igwinya sithi thina igwinya likho mandi lilodwa limandi xa linoliver uthi yena hayi igwinya lithu lithi. But on the next episode uza kuxelela uba the techniques nokuliginya xa lomile wenza njani, funeka ubambe ephi imuscle ukwenzela lizohla. Utshilo ubabhaka ngendithi naxana lileleyo. Thank you.